review for this evening. Thank you very much kanyayo amin nga nakapag-join, and we keep on inviting kadigiti contacts. So once again, welcome to our topic review for this evening. I believe na ang bawat isa ay excited to join this topic review for us to know deeper and to understand deeper yung message last Wednesday through the life of our Kuya Dominador Takbian as our speaker last Wednesday sa ating Lifeline Ilocos or Virtual Consolidation Fellowship. So this evening, before we start, sakbay nga inakiyam amo kanyayo, di kiti panelist tayo, tapno no kastakit, mas lalo pa'y nga maawatan tayo, itinununeg, dato'y mensahe iti Diyos kanya tayo, babaen ti pinag-share dati insights da, kaya't kuman nga awisen, iti tumunggal may isa nga i-open tayo dato'y nga lifeline topic review, iti may isa nga kararag. So kararag tayo nga rod amin kakabsat. Let's pray. Wa po may a Diyos, santuan, agyaman kami, dito nga oras, ngayon pa ay mumanen kada kami, kas may sabagi, nagtultuloy Lord, nga nagserbiken ka, mga mamuken ka, and mangikumit iti bagimi, mangikumit iti amin kan ka. Idawat mi dito nga oras, ngayon na kami iti pribileyo, nga masideg, at may sideg mi amin, nga concern mi, especially Lord God, for purifying us, from all unrighteousness, especially sometimes we fall short, O God, in the area of pride of life, lust of the flesh, and lust of the eye. And this evening, O God, masidig kami, Lord, nga si papakumbaba, namnama, Lord God, nga denggen na kami, ken agsauga uwa po kada kami, nga may share mo, O Lord God, ti sasaom may share mo, O Lord God, ti revelation mo, tumunggal may isa tapno kasta ma-encourage tumunggal may isa nga kabsat ken digiti new invites nga nag-join kadto nga lifeline topic review. Thank you Father nga agbalin nga stable ti internet connection ti tumunggal may isa. Na mamati kami nga even detoy ket control mo ta sika ket control mo iti amin. Talek mi amin detoy ken ka babaen tinagan ni Jesus. Amen. So once again, good evening kanya tayo amin kakabsat ket kasta nga rod sakbay nga hintayo rubyanan ket kuman nga iyam mo ti kitay panelist tayo tatangarabi. So welcome kanyayo amin Kuya Bart, ken ni Ate Annalyn, ni Kuya Dennis, kastamet ken ni Sis Shawi. Imbag nga rabiyo amin kakabsat. Imbag nga rabi. Praise the Lord. Iti biyag, iti tumunggal maysa. So, nga rod, sakbay siguro nga mapantayo kadagijay challenge nga naipaay para iti tumunggal maysa kanya tayo kadato nga lifeline topic review. Ket kuman nga awagan ni Kuya Bart, tapno no kasta ket bitaran na, digiti kakabsat, digiti contacts, digiti amamuna, nga invite at tagarabi, tapno no kasta ket mas lalo pa nga umalo tayo ken makikadkadwada kanya tayo kadeto nga naimbag nga rabi tay amin kakabsat ket ganang nang runa ti kitay contact mi di Gabo. Naimbag nga rabi ket amin nga naka-tune in tata ket awisan kayo nga denge kaging gati di mampas detoy nga topic review ket naimbag nga rabi tay manay. Okay, so agyaman ak unay Kuya Bart ket kastamet awagat nga rod ni Ate Ana. So Ate Ana, naimbag nga rabi itayo amin kakabsat. Awisen kayo man nga agdengeg manen or agbuya kada iti topic review tayo. Itayan tagabo, sangsang kamay sa tayo nga agbuya kada itoy, di contacts mi di Santa Maria. I-enjoy tayo kakabsat iti agbuya kada iti naindaklan nga sasao iti Dios itatamanen nga oras. Thank you and God bless.
Okay, praise the Lord, Ate Ana. So, kasta mamet nga inak awagan ni Sis Shawi. Tapno no kasta ket namet i-welcome digitay contacts ken digiti kakabsat nga inimbitaran kadeto nga oras. Sis Shawi? Sige, naimbag nga rabi tayo amin gagayem. Naragsakak man nga dagiti amin nga dumdumngeg tataket talaga nga addaan iti ragsakmet nga umay nga agdengeg ken especially kadigiti tagagabot at tamet. Enjoy yo lang kakabsat dito intay pinag ad-adal digiti sasao ni Jesucristo ken digiti ideas digiti panelista ta ken DJ enjoy tay lang kakabsat ken DJ. Okay, praise the Lord. So, adda kadipay ni Kuya Dennis tapno no ang kumpleto kadeto nga miyembros iti panelist tayo iti rabi. Okay, so siguro medyo adda ti concern tayo iti internet connection ni Kuya Dennis but kasaman pa haan nga malapedan dato nga gundaway tapno no kasta ket mas lalo tayo pa nga may isplikar wenno may lawlawag kadigitay kakadwa tayo nga nag-attend itat nga oras. So praise the Lord addan ni Kuya Dennis. So kas ingka pinang kompleto Kuya Dennis kadigitoy miyembro iti panelist. So awagan ka man nga rod nga ikang kati opportunity nga mangi-welcome kadigitoy contacts kadigitoy kakabsat nga ingkay inimbitaran itat nga rabi. So Kuya Dennis? Nembag nga rabi iti manen kakabsat agyamanak iti dati man nagundawayen nga may saak nga mangidanon kanyayo iti mensahe kahit kung nga welcome digiti kabsat mi sa Jagabu ken digiti estudyante nga dumngeg tatangal daw ko. So welcome kanyayo anak ko ken kakabsat ko. God bless us all. Okay, so praise the Lord. So kompleton digitay panelist tayo kakabsat ket bayat iti intayo pinang itultuloy ket kuman nga mapantayon kadigitay tallo nga topiko wenno challenges nga intayo pagsasaritaan itatang oras nga sakbay iti amin ket kung nga mapantay kadetay key verse tayo nga masarakan tayo iti taga Efeso 2 bersikulo 8 agpatingga ti 9. Kinunanadtoy taga po iti parabor ti Dios ni isalakan tayo babaen iti pamati. Saan nyo nga insalakan ti bagiyo, gapo iti naramidyo, insagot kada kayo ti Diyos ti panakiisalakan nyo, tapno awan ti mangipasindayag iti daytoy. So nalawag kakabsat nga babaen iti parabor iti Diyos, iti tumunggal maysa nga namati, nagbabawi ti basol gan ng awat kani Apo Jesus naawat na dito nga pannakaisalakan. So anya nga rod iti challenge iti tumunggal may sa kanya tayo. So adda iti talo nga challenge kanya tayo tatanga kakabsat. Kanya tayo amin kakabsat which is this is our discussion guide for this evening. So umuna ti amin iti challenge number 1 tayo ket masapulan tayo or makita tayo kadeto nga illustration nga i-presentar which is detoy point number 1. Challenge number 1. Nga kuna nadtoy mamati iti parabor iti Dios apakaisalakanan. Grasya laeng ni Apo Dios babaen iti pamati ang maisalakan iti maysa nga tao. Awanen iti sabali apakaisalakanan nga inted ti Dios malaksid ken Apo Jesus. Okay. So dito challenge number 1 tayo, urugyanan nga rod ni Kuya Bart nga mangi-share kanya tay amin no anya iti inna pa nakaawat una niyamot iti naka-challengean iti bagbagina. Kaya ito nga mabalin nga paka-encouragean iti tumunggal maysa. So Kuya Bart? Gyamanak Jelo when at paiso nga parabor laeng iti Dios ti pakaisalakanan tanalawang met iti ti keyverse tayo wenno deti pagtutungtungan tayo tanga Ephesians 2:8 and 9 nga parabor at parabor lang ti Dios ket no nalawag nga kaslakan niya kidikwa idi siya ti nangawat kanya na ket ti amok lang inen ket basta inawat mo ni Kristo kas apo ken mangisalakan ket usto di jayen ngem
gaya tigas ket dapat na ito nga parabor ket sa limit metan wenno ibiyag dito nga parabor tapno no mas makaka ay mas may pakita pa ken Apo Dios dito yung inted na nga parabor wenno dito yung inted na nga biyag ket makaiayo kanya na iso nga nagapula gapo iti ayat ti Dios kada tayo kuna lang nga DJ makita tayo nga John 3:16 nga nalawag met DJ nga inted na ti bugtong anak na di ba so DJ laengen nga ti inted na nga ni Jesus Christ dirat nakalawlawag nga mangpaniknek nga parabor nagtakkel a parabor ti Dios kada tayo ni Apo tayo nga Hesus Kristo nga isut inted ti Apo tayo nga namarsal ti Dios nga isut pa kay salakanan tayo laeng iso nga DJ ti pagkasan tayo kakapsat nga dahil iti nakadakdakkel nga parabor ti Dios ni Apo tayo nga Hesus Kristo nga iso tinang may salakan dito mong galmay sa kada tayo. So DJ lang kanyak Jelo. Okay. Praise the Lord. Kuya Bart. So nalawag ag payso kakabsat nga ti pa naka-experience nga talaga iti parabor iti Dios ket umuna nga intayo madalusan. Umuna nga ma-establish ti relasyon iti Dios kas kinuna nga rod ni Kuya Bart. Itatay. So intay mammet tenggen iti pinangi-share kanya tayo ti sumaruno nga mangi waragawag or mangi-share kanya tayo iti inna pa nakaawat kadto nga parabor iti Dios nga experience na iti biag na. So awagak man nga rod ni Kuya Dennis. Sige nembag nga rabi tayo kakabsat na napindas unay dati iti pagsaritaan tatat babaen iti panamati tayo ken ni Apo tayo nga Kristo. So dati question na ngamin ito no siyak ba or awanen ti sabaling pakaisalakanan nga inted ti Dios malaksid ken ti Apo Kristo. So agpeso dati kakabsat no maminsan ket ado dati pampanunuten iti sabaling pakasalakanan mabalin nga ibagada pakasalakanan gapud addaan dati kwarta nagagetda so digiti pampanunuten iti kaduan datayo nga nangawat ken Apo tayo nga Kristo may salaeng kakabsat iti panakasalakanan so detamet iti pamatik idi kwa kakabsat may sang patpat ay pa biabiyagik met idi kwa jak inawat ni Apo tayo nga Hesus Kristo so adda digidi met tattao kanyak mga dandanon dati idi kwa idi pay ang kupay naawat nga ibagak idi kwa nga biagem ta pamatin biagik melat iti pamati wen kakabsat nga di pamati idi kwa nga ti ammo ket ti pamati kakabsat laeng ket umunay nga isa o ti bibig nga maan gayam ni papuswan iti panakapamati ken Apo tayo nga Hesus Kristo di panangawat ko ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo dijay iti amok nga pakasalakanan iti amin babaen dati pamatik nga inawat ko ni Apo tayo nga Hesus Kristo jalaeng kanya kabsat jalo. Praise the Lord, Kuya. Pudno unay data tanalawag nga iti sa ungarod iti Dios iti Acts 4:12 that salvation is found in no one else. So that no one else nga bagbagana that ket ni Jesus Christ. Gusto launay. Ado digidi nagbalin nga background ito mong galmaysa nga mabalin nga pakaisalakanan gapo iti naggapgapuan tayo nga rod nga sekta nga nakigrupuan idi nga magyamyaman tayo unay ta iti sao ti Dios nalawlawagan tay amin ti ebanghelyo ti Dios nalawlawagan tay amin nilaeng gayam Apo Hesus Kristo iti pakasapulan tayo iti pudpudno nga pakaisalakanan ken ma-experience dati nga parabol babaen di pa nagbabawi ken panamati kanya na. So praise the Lord. So awagak nga rod tayo sumarunong mangi-share kanya tayo iti naununay pa nga pan nakaawat na kadetoy nga challenge. So Ate Ana nimbag nga rabiim. Nimbag nga rabi itayo manen kakabsat. So kas kunana dayti discussion ti itatta nalawag itoy nga mamati iti parabor iti Dios apakaisalakanan kunana ngamin itoy. So anaka di iti parabor.
So nakikitaan tayo kakabsat ket daytoy tinaindaklan nga sagot iti Dios kada tayo di ngamin. So nakikitaan tayo kakabsat tamok met alakat oray siak met idi tamok ket usto kanyakon nga inak met ag church idi nagsimba parang enough na yon ngem nakitkitak gayam kakabsat tikitkitan gayam iti Dios kanyak kadatay amin ket jepan namati tayo. Gapu tinaindaklan nga ayat iti Dios kada tayo kakabsat inted na daytoy nga parabor daytoy ti pannakaisalakan tayo sunukit kita kakabsat daytoy nga parabor ket nagdakkelan nga inted iti Dios kada tayo nga dapat gayam ket salimot-metan tay daytoy kakabsat dapat lang gayam ket tiklang kayat ti Dios kada tayo ket ti pannamati tayo, 'di ba? Kasino ti pannamatik gayam or siya ti pannamatik iti kayat iti Dios kanyak tapno no kasakit daytoy nga parabor iti Dios nga daytoy pakaisalakanan ket maawat kasino kitkitak kakabsat saan tay gayam nga maawat daytoy nga parabor no awan iti pammati tayo. So daytoy laeng kakabsat iti kayat nga iyam emphasize met ni Christ kanyak itatta nga oras daytoy sa una itatta dapat gayam daytoy nga parabor nga inted iti Dios kanyak dapat gayam kakabsat ket ibiyag ko iti inaldaw-aldaw makita dapat iti panagbiag ko no adda iti pannamatik ken ni Apo Hesukristo. So DJ lang kanyak Jelo, DJ lang kanyak kakabsat. Diamanak. Okay. Glory to God, Ate Ana. It's very clear kakabsat nga for it is by for ano tingnan ko sa man Ephesians 2:8 to 9 for it is by grace you have been saved through faith. So pamati, tinainayon ni Ate Ana pamati ka ni Hesukristo tapno ma-experience sa'yo dito nga parabor na pakaisalakanan nga maasapulan laeng kan ni Apo Jesus. Okay, praise the Lord, Ate Ana. So di mangkumpleto kadetoy point number 1 tayo or challenge number 1 tayo awagat na rod ni Sis Shawi. Nimbag ka rabim sis. Sige, Manen, good evening kakabsat. So, kanya mo ditoy, DJ pelang anang mamati ti parabor iti Diyos apakaisalakanan. So, pudno unay nga iti panagayat iti Diyos ket super nga nakadakdak ken nga talaga kasi di grace na mismo inted na kanya tayon. Ket kadaytoy nga grasya ni Hesukristo ditoy tayo nga talaga met nga maisalakan ken even ti pamati tayo. So, DJ addaan nak talaga dapat iti pamati nga ni Hesukristo ket isu na laeng iti way nga maisalakan nak ken even detoy na isagot kanya kon or addaan nak iti nailatag kumbaga iti grace kanya grace ni God iti ti taon kumbaga ti part ko lang met or ti part iti maysa nga tao ket talagang mamati ken kuan na addaan iti nauneg ken firm or natebker nga pamati ken Hesukristo kasi babaen ka detoy nga pamati numan adda digiti riribok or adda digiti challenges testings iti life babaen ka dito nga pamati ken Hesukristo ket awanen DJ doubt ba or DJ kunaik nga panag-backslide parang ganun ba ngem true dito pamati ken Hesukristo ket masukatan dito iti more pay talaga nga panag-eager nga pinamubra iti pagayatan na haan nga ti ag-doubt ba kasi ti grace laeng iti grace laeng ni Hesukristo nga syakket na isalakanen so iti anak dito kakabsat ket kasapulan nga 100% talaga iti pamamatik ken Hesukristo ket DJ babaen lang ken kuana ket naadda anak iti biag nga agnanayon ken even iti firm nga relationship ken kuana kakabsat. So detoy kasapulan lang nga mamati ak ken kuana digiti sa una ket dapat nga ibiyag ko ken awanen awan talaga dapat iti doubt kon nga more pay talaga nga ag-obey ken kuana ken agtalek talaga ken kuana. So DJ lang kanya met Kuya Jelo. Okay, praise the Lord. Sis Shawi, pudno unay nga kas may isa nga pudpudno nga nangawat ka ni Apo Jesus once nga hanta yung agtalin na ed kanya na babaen DJ narugyanan tayo nga pamati kanya na maditay nga talaga ma-experience dito nga parabor. Uray no available detan nga parabor no once gayam nga ti may isa nga nangibaga nga mamati ket nga agtalin na ed madi na maawatan detoy kayat na nga sa uwen ti pakaisalakanan. So kakasta nga rod kakabsat mi nga naka-tune in tatta. I hope na nalawalawagan kayo kadetoy challenge number 1 tayo. Kahit nga rod mapantayo iti sumaruno nga discussion guide to which is challenge number 2 agtalek iti inaramid ti Dios a pakaisalakanan. Iti panagtalek ken Apo Hesukristo ket isu iti panangisuko iti biag tayo ken kuana.
Iwaksim ken agbabawi ka kadagiti wagas mo apaka isalakanan ket agtalek kalaeng ken Kristo Jesus. So ngarod, napintas unay datoy challenge number 2 tayo. Jak ngarod yun ibaybayag ket awagat karod iti umuna nga panelist tayo nga mangi ilawlawag mangi-share kanyatay amin tinon uneg pay nga ket nga sawen. Wenno anya iti panakaawat na anya iti revelasyon iti Dios kadetoy nga challenge number 2 tayo para kanya tayo amin. So awagat ngarod ni Kuya Dennis. Once again Kuya Dennis, good evening. Okay. Sige kakabsat, dati nga challenge number 2 ket talek iti inaramid ti Dios apakay salakanan. Pudno ni kakabsat nga ti tao gamin ket mas kay kayat na maminsan ti agtalek iti kabukodan na nga panggep kabukbukodan ng aramid. Ngem iti ibagbaga kanya tayo ni Apo ket masapol tayo ti agtalek kanya na. Anyaman pa iti sitwasyon narigat man detoy ngem no maminsan ket kalikaguman tay gamin aya nga aramidan dati kabailan tayo inggana nga kaya tayo. Ngem no maminsanen dati inggana nga iparik na kanya tayo ni Apo nga diti kayan ijete lang amin umosideg kanya na. Iban diti pa nakasalakan tayo no napigsatay pelang hantay pelang unay pampansin ti pa nakasalakan hantay pelang unay awaten dati pa nakasalakan maditi pelang unay awaten dati ustong kaibatugan kaipapanan iti pa nakasalakan tangarod ta napigsatay pelaeng kaya tayo pelaeng so agaramid tayo pelang dati bukod tayo nga panggep or wagas kuna tayo ngem iti kayat ni pasuro kanya tayo ni Apo gapo ta inawat tayo ng sunat naligtiat ta kanya na anyaman nga sitwasyon. Narigat man detoy, nalakaman detoy, ti kasasaad ti pinagbiag, masapul tayo lang ti agtulno, ken agtalek, ken ti Apo. Babaen ti iso na laeng iti nang ramid ti pan nakaisalakan tayo. So di laeng kanya, Jalo? Praise the Lord, Kuya Dennis. And ngarod, kahit kuwan nga awagan iti sumaruno tayo nga magi-share pay iti insight na which is nalawag unayan kadigit dete in share ni Kuya Dennis nga amok nga pabaen ti panangitultuloy tayo kat mas lalo pay nga umununeg kinakikinawatan tayo kakabsat para kadigiti kakabsat tayo nga nakapag-join itang radi. So Ate Ana, good evening. Good evening manen kakabsat. Ken Kristo. So nalawag met detoy discussion guide tayo itataman nga orasen agtalek ti inaramid iti Dios apakaisalakanan kunana ti ngamin. Iti pinagtalek ken Apo Jesucristo ket iso iti pinangisuko iti biag tayo ken kuana. So nakitkitan tayo diti kakabsat detoy sa una ditoy nga ti pinagtalek. Di ngamin kakabsat napaka-importante detoy iti maysa nga banag, iti maysa nga tao. Mas pangarigan adda iti kadwam di ngamin dapat ket deji nga pinagtalek iti maysa ket dapat may i-treasure. Ngem nakitkitan tayo kakabsat diti na espirituan gayam nga panagbiag tayo daytoy sao iti Dios dapat gayam ket haan tayo nga dapat agduadwa. Diba? Iti pinagtalek dapat ket 100% deji pinagtalek tayo kini Hesukristo. Kasi deti pa nakaisalakan adda kada tayon. So nakitkitan tayo kakabsat, ana ba dito iti kunana tata iti pinagtalek gayam kakabsat ket isu dayto iti pinangisuko. Isu dayto iti pinangisuko tayo iti biag tayo kin Hesukristo. Isu nga nalawag kakabsat, once gayam nga datayo ket adda iti pinagtalek tayo kin Hesukristo, dapat gayam ket buong buo nga ited tayo dayto biag tayo kanya nakakabsat. Saan tayo nga dapat nga agtaleken kakabsat iti bukod tayo nga wagas. Ore kanya kang nga dapat yan ngagtaleka kun iti bukod ko nga wagas no diket di iti pagtalkaklaengen ket ni Hesukristo. Isungahan ko nga dapat ilimlimit kakabsat iti pinangubra iti pagayatan iti Dios. Kasi no kita kakabsat iti amin gayam iyentras lang amin ken Hesukristo. Taawan ti imposible kaniana. Isu nga daytoy lang kakabsat dapat lang klaro gayam kanyak nga daytoy panagtalek ko kanya na ket buong buo awan pulos kurang na. So ano kitkitak dapat 100%. Tapno no kasta ket iti pinangubra iti pagayatan na ket makaayayo iti imatang iti Dios. So dedya lang kanyak Jelo. Okay, praise the Lord, Ate Ana, for your for the revelation that God given to you. Pudno unay deta panagtalek
ket pinangisuko, pinangisurrender 100% iti biyag. I mean, once nga hantayo nga maisurrender iti biyag, madita yung nga ma-experience detoy pudpudno nga uno inaramid nga panakay sa lakan iti Dios iti munggal may sa kanya tayo. Because datayo ket awanan hantay nga kaya in our own way nga isalakan ibagi tayo so pudno unay or nasken unay nga agtalik tayo tinarabid ni Apo Hesus Kristo sa J. Cruz nga umanayan nga pakaisalakanan iti munggal may sa. Pero wagak ni si Shawi para iti inamot pinang-share iti napanakaawat kadetoy challenge number 2 tayo. So sige, dito imot kanya kakabsat nga talaga nga pudno aya nga te agtalek iti inaramid ti Dios a pakaisalakanan. So deti gayam kakabsat nga iti gayam ken Hesukristo ket masapol talaga gayam iti panangisuko iti bagi, pinangisuko ti amin ken kuana. So masapol nga rod nga iwaksik digiti or pagbabaywak digiti wagas ko or digiti aramid nga amok nga isu ti pakaisalakanak. Kas lang ko maiti dati nga min no agflashback na kusto aya kasi deti nga min tigas lang mindset ko met idi nga no nasingpet kan no addaan ka tin natulnog nga no itin managtulnog ken even no kanayo nak nga mapamek simsimba idi addaan nak met iti agkarkararagak met parang ganon kas lang ti mind ko iding ket maisalakan na kon asidig na ken Hesukristo ngem haan gayam kasi digiti ket wagas nga ubraen iti tao nga light lang gayam ti relationship na ken Hesukristo. So DJ nga rod ti kunana dito nga pinangisuko iti biag daytoy ti kayat ni Hesukristo nga mapasamak iti pudno nga nakaawat ken kuana nga awanen ti panagtalek iti bukod na nga bagbagi or digiti kasang strength na ba ways na kasang kanyak dati. So awan talaga dapat DJ dapat iti panang-awat ko ken Hesukristo mismo ka DJ inubra na sa J. Cross kasi tay pinangipakita ni Hesukristo ti ayat na kanya ket babaen DJ life na mismon nga inted na kanya kon DJ dara na nga inted na kanya ket babaen ka detoy dapat talaga ket agtalina ed ken mamati ak talaga ken kuanan. So DJ kinunanatay ni sis or tita Ana tay kunana dito nga masapol nga talaga ket 100% iti panag talek ko ken Hesukristo awan DJ trust ko ti sarili kon awan DJ mindset ko kumbaga nga no inak makisimba ket naisalakan na kon parang ganon but then ma-understand nga talaga nga DJ life mismo ni Christ nga inted na kanya ket ken di panamati ken Hesukristo ket ditoy nak talaga nga maisalakan. So DJ lang napintas nga relationship ken Hesukristo ken application nga talaga met kakabsat. So DJ. Praise the Lord. Si Shawi. So timang kompleto kadetoy challenge number 2 tayo awagak man nga rod ni Kuya Bart. So agyaman manen kapsat ket pudno la unay nga ti panagtalik tayo iti naramid ti Dios ti Dios isut pa kay salakanan ngem ket usto la unay digiti kung kuna digiti kakabsat ngem ti kanyak ket DJ supporting this DJ 2 Corinthians 5:17 nga talaga nga DJ daan nga siyapon awanen ket di baron ti simukat once nga naipakuswan ti kinangawat tayo ken ni Apo tayo nga Hesukristo ket DJ panagtalik tayo na DJ nga ramid na ken di pamati tayo matalag tayo di pamati nga isulaeng ti pakasalakan nang isalakan kada tayo ket dapat ket di ko nakpatayen muna nga deti biyak tayo nga makikita ti daduma iso ti dapat nga maiparangarang dito mong galbay sa tatlon no makita ti pinagbalbaliw iso ti ko nakasap ti di pinagtalik ti pinangipakita di nagbalbaliw iti pinagbiag hanga ti pinagbalbaliw nga pinagbabaknang wenno anaman dita no diket di DJ na Christian one nga pinagbiag iso ti nakita met nga
di pinangitalik ko ken ni Kristo dito yung biyag ket may sa dijay ay may sa nga way tapnon no ma may pakita kanya na nga talaga nga inawat ko ni iso na akas apo ken mangisalakan. So DJ lain no. Praise the Lord. Ti biag ti tumunggal may isa. Ket kas nga rod in tayo penangi saruno datoy point number 3 tayo. Nagyaman ako unay digiti kadagiti biag yu kakabsat nga panelist tayo. Mapantayo nga roden kadatoy point number 3 or challenge number 3. Awaten ti sagot ti Dios pakaisalakanan. Ni Apo Jesus iti sagot ti Dios pakaisalakanan kadagiti amin ang mamati ken kuana. Kasano nga awaten ken agbiag akas nakaawat iti pannakaisalakan. So ngarod awagak ni ni Ate Ana nga mangirugi kadetoy intayo pagsasaritaan nga challenge wenno discussion guide number 3 tayo. So Ate Ana, Sige, syakon kakabsat. So, nalawag ito'y number 3. Kunanad to'y awaten ti sagot iti Diyos. Apakaisalakanan kunanad to'y. Sunukit kita kakabsat, damagik man kada kay tata, agbuybuya. Anya kadi iti kapapatgan nga sagot. Anak kadi iti sagot. Nga ibilang yung nga kapapatgan nga naawat iti biyagyo itata. So, nukit kita kakabsat, awanen ti kapapatgan nga sagot nga naawat tayo itata. No diket di daytoy sagot nga inted iti Dios kada tayo daytoy panakaisalakan. So nakitkitan tayo kakabsat, di ba, no makaawat tayo iti sagot. Iti very valuable nga sagot. Di ngamin very pinang treasure tayo. Kasta unay iti pinangdungdung mo tayo. Ket nakitkitan tayo kakabsat, daytoy nga sagot nga inted iti Dios kada tayo ket napaka nakitkitan tayo daytoy iti kapapatgan nga sagot nga naawat tayo iti panagbiag tayo di ngamin. So nakitkitan tayo kakabsat, daytoy nga sagot nga inted iti Dios kada tayo dapat gayam kakabsat ibalyo tayo iti inaldaw-aldaw. Ngamin kasi sagot na daytoy iti panakaisalakan kakabsat daytoy iti makita kon nga kapapatgan nga naawat ko iti panagbiag ko awan iti sabalin. No kunaentay man nga kwarta, pirak, no daytoy kakabsat iti makita kon nga kapapatgan nga sagot iti Dios kanyak itata. Nga makita kon ti panakaisalakan. So kasanok nga rod kakabsat nga mai-work out daytoy ipanagbiag ko itata. So nukit kita iti pinangubra iti Dios. Isu daytoy tay sagot kakabsat nga dapat gayam ket daytoy naawat ko nga sagot ited ko met gayam iti padak nga tao. Hangko nga dapat nga bukbukodan no diket di i-share ko iti padak nga tao kakabsat. Tapno no kasta ket maawat damot daytoy panakaisalakan iti panagbiagda. Isu daytoy ti makita kakabsat nga challenge kanya kitata. Dapat gayam daytoy nga sagot nga naawat ko iburay ko met iti padak nga tao. So DJ lang Jelo. Thank you. praise the Lord, Ate Ana. So ngarod ti sumarunong nga inakawagan ket ni Sis Charlene wenno ni Sis Shawi. Sige. Kadaytoy mat challenge number 3 kanyak tingarod kinunatatay ni Tita Ana nga nagdakkel talaga met iti privilege nga maawat daytoy nga sagot kanyak ni Hesukristo kasi ti kunan nga rod tatay nga nakadado talaga met di kita ma-receive nga sagot ditoy lubong ngem iti pudpudno ken nakadakdak ken nga sagot nga maawat ko kumbaga ket nga na treasure kumbaga kanyak ket iti sagot nga inyawat inted kanyak ni Hesukristo mismo je life na the word na kumbaga. So nga pudno nga ni Hesukristo lang iti pakaisalakanan mamati akla nga talaga ken agtalina edak ken kuana ken tay question nga tatay ditoy nga kasano nga awaten ken agbiag akas nakaawat iti pakaisalakanan. So kunana ditoy kasano ba? So dapat nga rod gayam iti maysa nga anak iti Dios addaan talaga isu na iti pure ken blameless nga heart. Dapat ket iwaksik dagiti haan nga makayayo nga ti imatang ni Hesukristo ikatek digiti unnecessary things kumbaga nga isu ti manglaplaped iti pinangi pakitak iti gratitude ko ba ken Hesukristo kadaytoy inted na kanyak nga sagot.
So masapol nga ikatek amin digitoy kasang kumano digit time ko for my follow up can even can ni Christ dapat nga ited ko nga talaga haan nga digit pansarilik lang ngenen kasang kumati example lang kakabsat reality nga ti time ko kumbaga nga ag cellphone agbuya iti Facebook parang ganon dapat ket haan nga DJ iti focus kon but then nagpintas deti nga insagot kanyak ni Hesus Kristo nga iburay ko mat iti sa bali deti word na so nga DJ kakabsat kasapulan nga ikatek digiti wagas ikatek digitoy unnecessary things nga pakariribukak iti pinag-ubay ko ken Hesus Kristo maging pure and blameless naklang ken kuana tapno pudno nga maawat ko deti sagot nga inted kanyak ni Hesus Kristo. So DJ lang kanya mat Kuya Jello. Okay, praise the Lord, sis. So, timang kompleto, kadagitoy sharing tayo iti challenge mono discussion guide number 3. Awagak nga rod ni Kuya Bart. Pudno lang unay kakabsat nga ipanangawat ti sagot ti Dios kada tayo nga ni Hesus Kristo. Ket kas ti pinangipakita ti kuna natin kasano nga awaten ken agbyag akas sa mamati ang panangakaawat. So ti nakita ko nga sa etiket DJ pinangi demonstrate when no pinangipakita no kasano nga agbibiyag gan nga adat nga inawat ko ni Hesus Kristo iti pinagbiag ko. Ket ti umuna ket DJ na ipagamit ten Shawi nga DJ pinag-share ti gas anlang ti pinag-share ti gas nga talagang nanangawat kanya na ket amok nga dito'y kasat pinag-follow up, kara buray isa sa una. Kung may sa kaibigan nga pangis sabu ay pangiburayan met wenno pangisagutan daytoy nga sagot sago na nga di sabot nga di ko na tatay nga dijay ti kapapat iso ti kapapatgan nga sagot nga naawat ko Yap ko anati arami de ko tayo gapo iti ayat na patik kanya na ket agbibiyagat ta nga sumursurot kini apo tayo Hesus Kristo. So agyaman nat dito lang. Okay, so as we go on to our summary, mamati, agtalek, ken awaten. So, mamati. So, no ibagatay nga talaga nga mamati, masapol nga makita tayo dito iti panagbiag. So, anya kadi digiti banbanag nga makaapektar. So, we should determine kakabsat no anya digiti banbanag nga makaapektar iti pamati tayo tapno no kastakit haan nga haan tayo nga maiwasan wenno datayo ket mismo ma-experience tayo dito nga parabol ti pakaisalakanan. Mabalin siguro nga iti makaapektar no daduma kat detay unbelieving heart wenno basol nga men entertain pay lang because no once nga ibaga tayo nga mamati ti pakaisalakanan saan tayo dapat nga iyaling-aling. No once nga i-claim tayo ti pagbagi tayo nga datayo kat na isalakan babaen ti parabol ti Dios as a response wenno as we show kakabsat kadigitay kadatoy nga pamati we should show in our life wenno deti biag makita dapat iti biag tayo kakabsat
no kasano tayo nga ipakita nga mamati tayo. So han tayo nga itulok nga maapektaran, di ba? Han nga maapektaran iti datay datoy nga parabor babayen iti datay panakakomit iti basol saan nga maapektaran babayen iti digiti adapay nga banbanag nga pag dautan tayo kadatoy nga parabor wenno kadatoy nga pakaisalakanan nalawag nga ti sharing ti tumunggal may sa tatay ni Apo Jesus laeng iti pudpud no unay nga pakaisalakanan. So once nga numamati tayo iti parabor ti Dios nga pakaisalakanan babayen ken ni Apo Jesu Kristo, we should respond it by our obedience, by our commitment to our Lord Jesus Christ 100%. Kasi ti sumarunong ibagbagan at tugat di pa nagtalek panagtalek iti inaramid na. So di inaramid kami ni Apo Jesus, may panggap ti pakaisalakanan iti tumunggal may sa awan ti sabali nga makarami din di jay. Isuna laeng nalawag nga kadi previous topic tayo last week nga makita di 1 Peter 3:18 nga for Christ died for sins once for all. So ibig sabihin Christ's death at the cross is enough. Tapno no ma-experience tayo iti panakaisalakan. So masapol tayo ti agtalek detoy. No consider tayo nga ti tumunggal may sa kanya tayo got imawat ti Dios. Kas personal Lord and Savior na imawat ka ni Apo Jesucristo. Kas personal Lord and Savior na talek tayo tinaramid na sa di krus. Kas maysa nga or kas pinangipakita iti pa nagtalek tayo nga rod kanya na haan tayo pulos nga agsuspetsahan tayo pulos nga agdudwa kan mangi tunda datoy iti panagbabawi ti anyaman nga makaitubeng tapno no ma-experience tayo datoy grasya or parabor na nga pakaisalakanan. And then iti may katlo awaten iti sagot. So kasano tayo ba nga maawat datoy sagot ti Dios ti pakaisalakanan. Adamin ti question na ito nga kung nanadtagat ana dagiti banbanag nga makaagaw wenno pakaisukatam. Anya ba digiti pakaisukatan wenno anya ba digiti banag nga taramiden tayo tapno no mas lalo nga agtaeng ni Kristo ti biag ti tumunggal may sa itek na nayon. So no once nga inaawat tayo detoy sagot ti Dios ti pakaisalakanan. So agkaroon nga talaga ti excitement, agkaroon iti joy, agkaroon iti confident nga through our relationship with Christ ket mas lalo tayo pa nga umuneg iti pamati, umuneg iti panagtalek or no ti panagtulnog kanya na ket nalawag ngamin unay kakabsat nga kas may nga nangawat kadeto nga sagot ti pakaisalakanan. Awan ti sabali nga aramiden tayo kakabsat nuhaan nga agbalin nga 100% nga committed iti pinangi-share mo't deto iti padatay nga tao kas may nga nakaawat kadeto nga sagot. Kadeto nga sagot nga hindi naawat agliplipyas deto iti puso tayo. Haan tayo pulos nga makontain detoy, awan pulos sipan pakaisukatam detoy. So it will lead us to share it to other people by sharing the gospel to them, by sharing Christ to them, and to follow them up tapno na masustain. Kasi no once nga naawat ti may nga tao detoy nga parabor, han nga mabalin nga agpatinggalaeng ti panakaawat, it will lead him to grow. It will lead him to grow and to mature. So, deto'y unang itipudno nga mensahe ti Diyos ti tumunggal may sa kanya tayo amin, kadeto'y nga rabi, babaen ka dagiti talo nga topiko, wano talo nga challenges or discussion ganyan tayo pinagsasaritaan itat nga rabi. So, sakbay nga rod nga mapantayo, kadayjay announcement and closing prayer tayo, awagak man nga rod ni Kuya Bart, nga mangi-share pa iti naimbag, wano na indaklan nga damag, iti Diyos babaen basis or babayan or it based in our topic for this Lifeline topic review. So Kuya Bart, nimbag rabim and take this opportunity to explain to them deeper, especially kadigijay kabaro nga nag-attend kadeto yung topic review tayo. Kuya Bart? So when kakabsat na pintas launay kadetoy dito ko ano ito yung taga po, iti parabor ti Diyos, may salakan tayo, babaen, iti pamati. Saan nyo ay salakan, ibagbagiyo, gapo, iti naranig nyo, isagot kada kayo ti Diyos, iti pinakaisalakan nyo, tapno awan, pasindayan, mangipasindayan ka dito. When kakabsat na dito yung verse na kapagbagas, dito yung verse nga talagang, dito ko na lang ito yung hanyo nga insalakan itibukod yung bagbagi. When kakabsat,
takunan nga rod nga daytoy ket sagot ti Dios. Sagot ti Dios laeng iti kasara iti pagkasalakaran tayo babaen iti biyag ni Apo tayo nga si Kristo. Tay ko na kitatayan nga kunan nga iti Jano iti Juan 3:16 nga kastalauna iti panagayat iti Dios iti lubong tented na ti bugtong nga anak na. Kasi sino man ang mamati kanya na kithaan nga matay ay wano ang matay when no diket biag-biag ag nanayon. So digiti pagkakitan tayo nga kabsat nga dito nga parabor iti Dios kada tayo nga makita dito nga verse iti Ephesians iti Efeso ket nalawag nga nilaeng Apo tayo nga Hesukristo isu ti pakasarakan tayo deta nga pakaisalakanan tayo. Ket ti laeng aramiden tayo kakabsat nga do agdingdingit tata ket DJ pinangawat tayo ken ni Apo tayo nga Hesukristo. So kasano tayo ron nga awaten DJ ti kasano tayo nga hamlet nga siyempre oray idiubing tayo palaeng amo tayo nga adda ti Dios ngem DJ ti number 1 nga kwa tayo ket di pinakipagrelasyon kanya na di pinakipagrelasyon iso ti pinangipakita ti pinangawat nga naipapuswan ken nga Apo tayo nga Hesukristo ket awan ti pulos ti maingasa tayo awan pulos ti pagpanakyan tayo wen pagpasindayag tayo ken kanya na oray makasanot kinabaknang tayo, kasanot kinalaing tayo, kasanot tayo. Adate oray at naamin ngayon kada tayo ang kapsat, nagayan ng kapsat ket. Awan ti may pagpasindayag tayo kanya na. Daytoy ket daytoy tinapalakos nga panagayat ti Dios kada tayo. Isu nga inaramid na daytoy. Tapnon no datayo met ket maiburay tayo isa bali nga tao dito yung aya nga impakita iti Dios kada tayo. Ket no man di man pay nga naawat isu na akas Apo ken mangisalakan ket kasano tay nga rod nga awi nga pastreken. Takuna na iti Revelation 3:20 nga adad tuyak at tuk-tuk-tuk itirwar itirwangan. Kasi sino man nabakang itipinet ko ket nuktan na tirwangan ket sumre di balay na ket kalanglang kam nga mangan. Wen kakapsat deta ti aramiden ni Apo tayo nga Hesukristo itapta nga agdama at tuk-tuk-tuk iti puso itong galmaysa tanong pasangbayan tayo when no pastriken tayo iti pinagbiag tayo ket awaten tayo isuna akas Apo ken mangisalakan sindadaan isuna sumrek basta lakit di naimpapuswan ti pinangaccept tayo kanyana ket kasano nga nga ti pinangarani tayo deta. So dijay amo yun nga pinakisino tayo kanyana ket dapat ibason ket dapat ket aminin tayo ket pakawan tayo ket awaten tayo isuna akas Apo ken mangisalakan nakapsat ket no man di tay hampay nga nangawat kanya na wenno dili mga yata mangawat kanya na ket awisen kay isang kabasita karara ket deti ket pagbalinan tay kas may isa personal na karara ket nalawag nga kuno sabot ti Dios sabot laeng ti Dios detoy ket hantay nga it's a pera when no hantay nga awaten tayong awaten kasi dito yung pinakayo naka inimbag when nakasaysaya at nga sagot iti pinagbiag tayo gayan kita sa kita kararak tayo karon kita digiti hampay nga dungdungen nga hampay nga naka awat kanya na kita awisan kayo isang kabasin na kararak ket pagbalin tayo dito sa personal na kararak do pero amami na langitan Apo agyaman at deti nga sagot nga intermo kada kami ket agyaman kami Apo kada nga sagot ket
atoy kami, atuyang apo nga magpasambay ken ka. Akas apo ken mangisalaran iti pinagbiag ko, kita amok apo nga detoy nga grasya, kita nakapatpatay iti panagbiag iti tumanggal maysa, kita awaten ka akas personal Lord and Savior. Kita yamanak kadetoy nga sasaom, kita sikati ang taeng iti panagbiag ko. Dahil iti dawat ko, iti nagat anak ko si Kristo. Amen. So agyaman na kakabsat, dito yung sangkabasit, nga i-share ko kata kayo, nga may papan, kadeti nakapatpate, nga sabot ti Diyos kada tayo, kaya dito nga parabor, kaya babaen iti pamati, kaya na tayo kaya may salakan. God bless everyone. Praise the Lord, Kuya Bart. And as we go on to our announcement, indeed, very, kumbaga, it's glory to God. Dito mong galmaysa. Thank you, Kuya Bart. Iting ka pa nang i-share iti ebanghelyo ti Diyos. Nga iso na laeng iti paka-experience dito mong galmaysa. Iti parabor ti pan nakaisalakan, babaan iti panagbabawi ti basol pamati kaniya po Jesus. Saan nga maiga po iti bagi tayo, iti aramid tayo, no iti babaen laeng iti pamatigan panagtalek kani Apo Yesu Kristo. So let's go to our announcement, kakabsat. Diyaman kami unay, kadigitay kakabsat nga nakipag nag-tune in wano amin nga nakiandingay kanyami tatangarabi kada ito yung topic review. So announcement to our schedules every week, which is it will start our lifeline every Wednesday. Mangrugrugi isuna 6 p.m. and Ingana isuna iti 7 p.m. in the evening. So I encourage everyone iti dito lifeline tayo every Wednesday before 6 p.m. 15 minutes. Naka-tune in tayo tapno no kastakret advance, and then haan tayo nga malate. Maka-join tayo, iti welcome, maka-join tayo iti worship, haan laing nga the message ni God ito mong galmays. And even our lifeline topic review. So every day detoy from Monday to Saturday, starting from 7:30 p.m. until onwards, kasi in different groups at iti kanya-kanya nga oras. And I do believe just communicate with your leaders, with your Bible study leaders, cell leaders, tapno no kastakit amoy iti oras iti pinag-tune inyo kadetoy mangangay nga every night nga topic review. And I encourage also everyone nga ag-invite tayo, keep on inviting people to join our topic review. Tapno no kastakit mas adupay ti makangeg ti ebanghelyo ti Dios, saan laing nga digiti contact, saan lang digiti Bible study tayo. And our day in prayer and fasting every first Saturday of the month. So we encourage everyone nga ag-join ka detoy kasi nakakado iti concerns tayo kakabsat nga dapat nga pag-pray, and every day halos busy tayo. Halos haan nga kasi kaado ti oras ni papay ti kanigad nga oras ti panagkararag kun pinagisarita. So every first Saturday of the month ito'y men encourage si tumunggal maysa nga mayat adu mayat atidug ti oras ti pinakipag communicate tayo God, because detoy mangrugugi 5 a.m. Hanggang 8 a.m. in the morning. And then after that, agkaroon tayo iti group sharing and general sharing. Gana tayo kakabsat iti 10:30 or 11 a.m. in the morning of Saturday. So, another is our Freedom in Christ or FIC or EGR natin. So, maangay dato'y manen into no March 26. So, let's keep on praying. Kadigiti contacts nga i-prepare tayo kakabsat para kada ito yung FIC nga isudag at may prepare nga nasayaat, may ilay nga nasayaat ti foundation da. And our Sunday worship service, syempre every Sunday, and it starts 8:30 in the morning until 10 o'clock a.m. So we encourage everyone to please join face-to-face in CAP Building and via Facebook Live. Kada Facebook page sa'yo, Lakas Angkan Ministry Incorporated or Lawag, Lakas Angkan Ministry Lawag. And our Pisol class, syempre dati Pisol class every Sunday din 1:30 to 2:30 p.m.
nga this week, starting this week and next week is naka-field work ang bawat isa, and I hope na sa ating SOL2 or Bisol 2 ket umay or maka-join kakan kanayon digiti contacts tayo. So gyaman kami nga rod unay kakabsat ket deta nga rod iti naangay nga topic review tayo, and I hope everyone are encouraged, everyone are convicted to continue to serve the Lord, to grow in the Lord, and to rely on His Spirit or the Lord, Holy Spirit for us to grow more and masustain, maging consistent yung ating obedience, yung ating commitment sa ating Panginoong Diyos. So nga rod, let's have our closing prayer. So may I request or may I call in ni so wala pala dito. So ako na lang siguro ang in charge ng ating closing prayer, kakabsat. So let's close us in prayer. Let's bow down and pray. Our sovereign God in heaven, thank you so much for this evening. Agyaman kami unay kadetoy in paayo nga oras mi nga nakapag sa sarita manen na i-share iti tumunggal maysa iti revelation wano insight, Lord God, nga in paayo iti tumunggal maysa nga mangted iti encouragement, mangted Lord God tinan-anay pay nga panakaawat kadagiti kakabsat nga nakipag-join data. Ket I pray, O Lord God, nga ma-inculcate amin digitoy nga kinapudno iti puso ken panunot da ken tulungan isu daw wapo may apply amin digitoy. Gyaman kami unay, O Lord God, nga nagbalin nga stable into internet connection may ken kasamet ugat digiti kakapsat nga nag-tune in. I pray, Lord God, that your Holy Spirit will convict them to really apply and ibiyag digiti kinapudno nga inda na amuan itang arabi. Ket ngarud, O Lord God, kadigiti nadumapay nga aramidan mi ken digiti masangasangan pa nga activity mi, especially into next Wednesday manen. We pray, O Lord God, nga dito monggal may isa ag-attend to manen, ag-join to manen, makapag-invite to manen. Tapno ka sa O Lord God, ket mas lalo pa nga adu iti makangeg iti ebanghelyo yo, makangeg kani gitoy kinapudno nga kami mapagsasarataan linawas kadetoy every Wednesday nga Lifeline virtual consolidation fellowship mi. Ngaro duwa po ti Gloria panagyaman ken amin nga dayaw ket maipaay ken kalaeng maipaay tinagan ni Apo Jesus nga Dios mi. Amin digitoy nga rod ket kararag mi babaen itinagan ni Apo Jesus. Amen. So God bless everyone, and see you once again next week. But we keep on encouraging you to join kadigiti kakabsat nga Lifeline topic review met next or tomorrow to no bigat. So once again, God bless us all. Thank you very much. Bye! See you again next week. Bye-bye. God bless everyone.